vobiscum. Oremus. Domino Deo nostro. Vere dignum et iustum est aequum et salutare, te quidem, Domine, omni tempore, sed in hoc potissimum gloriosius praedicare, cum Pascha nostro immolatus est Christus. Ipse enim Deus est agnus, qui abstulit peccata mundi, qui mortem nostram moriendo destruxit, et vitam resurgendo reparavit. Et ideo cum angelis et archangelis, cum thronis et dominationibus, cum omni militia caelestis exercitus, hymnum gloriae tuae canimus, sine fine dicentes. praefecti salutaribus moniti et divinae institutione formati, audemus dicere: Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, et qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum et mea vox sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum et mea vox sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum et mea vox sanabitur anima mea. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Adeste nobis, Domine Deus noster, ut per haec quae fideli praesumimus, et purgemur a vitiis, et a periculis omnibus erroribus, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Haec nos quaesumus, Domine, divini sacramenti perceptio protega, et famulum tuum Benedictum, quem pastorem Ecclesiae tuae praeesse voluisti, una cum commissis uti grege salvem semper et muniat. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum.